Вӗсем вӗренӳре те, спортра та, ӑсталӑхра та ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Хастар ҫамрӑксене хавхалантарма республикӑра ҫулленех ятарлӑ преми тата пин ачана стипенди параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс воспитани пани пӗлтерӗшлӗ пулнине Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. Калӑпӑр, пултаруллӑ ачасене хатӗрлекен вӗрентекенсене 250 000 тенкӗ таран преми ҫирӗплетесси пирки каларӗ вӑл. Халӗ вара пултарулӑхшӑн паракан стипендие тивӗҫнӗ ҫамрӑксенчен хӑшӗ-пӗринпе паллашма сӗнетпӗр. Пултаруллӑ ҫамрӑксене паракан ятарлӑ стипендие Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 35 ҫын тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри – психологипе педагогика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Татьяна Шипова. Пӗлтӗр Татьяна аслӑ шкулти ҫулталӑк студенчӗ пулнӑ. Унтан ытла хӗр ыр кӑмӑллӑх корпорацие волонтерсен ушкӑнӗн ӗҫне хутшӑнса палӑрнӑ. Ача ҫурчӗсенчи шӑпӑрлансемпе ӗҫлени пулас психолога пысӑк опыт илме пулӑшать. Эпир ача-пӑча интерначӗсене ҫӳретпӗр. Ачасемпе эпир ташлатпӑр, апат пӗҫеретпӗр, икерч тӑватпӑр, тӗрлӗ салатсем тӑватпӑр, тӗрлӗ поделка тӑватпӑр. Волонтерство ӗҫне эпир туса пырап, мӗншӗн тесен ачасене пулӑшнине вӗсемпе заняти ирттеретпӗр эпир, вара питӗ эпир шутлатпӑр ку лайӑх ӗҫӗ. Александр Илларионов Татьяна пек хастар студентсене пӗр ушкӑна пухать. Студентсен канашне ертсе пырать вӑл. Кӑҫал каччӑ историпе филологи факультетӗнчен вӗренсе тухать. Ҫамрӑксене паракан стипендисене халиччен те тивӗҫнӗ каччӑ. Ытти студентсемпе ӗҫленӗ май Саша тӑтӑшах пысӑк конкурссемпе фестивальсенче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартать. Вӗренме пуҫланӑранпа университетри асӑну шырав отрячӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланса вӑрҫӑри ҫапӑҫу вырӑнӗсене экспедицисене ҫӳрет. Шырав отрядӗнче пулни ҫав ӗнтӗ вӑл ҫынна шалтан уштарать. Эсӗ урӑхлан ӑнатӑн пурнӑҫа. Малтан ҫӑмӑлттайларах пулнӑ пулин те, пӗрре те пулин пулсассӑн ҫапӑҫу вырӑнӗнче эсӗ урӑхла пӑхатӑн тӗнче ҫине. Ӑнӑҫлӑ ҫамрӑкӑн паянхи куна ӗҫлемелле, атте-аннене юратмалла. Тӑрӑшмалла, хӑрамалла мар, хӑвӑн ҫине нумайрах илме тӑрӑшмалла, ӗҫрен хӑрамалла мар. Ҫамрӑксем хальхи ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑма шутламаҫҫӗ. Малалла та ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлесе аталанас кӑмӑллӑ. Патшалӑх экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пулӑшни пирӗн ӗҫ кирлине пӗлтерет. Эппин, Чӑваш Ен малашлӑха тинкерет, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.